nohti, je moje noga, roka, oči, Ušesa. ušesa, popek, brki, Palec, kazalec, sredinec, prstanec, mizinec. Dobro, Ja. okej. Francesco. To je nos, to so oči, to je vrat, to je trebuh, na trebuh je popek, okay. To je noge, roke, lasje, Okej. oči, uho, uhi, usta. Okej. Greta. Zob, koleno, roka, roki,